מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת ראש השנה, דף ו' עמוד ב'. לאמיר אנהייבן דריי שורות פון אויבן. אמר רבא זאגט רבא, כיוון שעברו עליו ג' רגלים בכל יום ויום עובר בבל תאחר. אזוי האט מען שוין געשמועסט אין די גמרא ביז אהער. א מענטש וואס מאכט א נדר, א מענטש וואס מאכט א נדבה, די מינוט וואס ס'גייט אריבער די געוויסע צייט, האבן מיר געהאט פינף שיטות אויף דעם, זאלסטו וויסן ביסטו עובר בל תאחר. און די שאלה איז יעצט, איינמאל איך בין עובר בל תאחר, בין איך עובר איינמאל בל תאחר און דאס איז עס? אדער ניין, בכל יום ויום, איינמאל ס'איז אריבערגעגאנגען די צייט, לאמיר זאגן שלש רגלים, און יעצט גייט א טאג, נאך א טאג, נאך א טאג, איז פשט אז יעדן טאג יעצט בין איך עובר פון פריש בל תאחר? אדער ניין, איינמאל ס'איז אריבערגעגאנגען רגל, דעמאלס זאלסטו וויסן ביסטו עובר בל תאחר. יעצט עס מאכט א חילוק צו דו ברענגסט עס היינט צו אין א וואך צייט, שפילט שוין נישט קיין ראלע ביסטו עובר געווען. אויף דעם זאגט רבא ניין זאלסטו וויסן, כיוון שעברו עליו ג' רגלים, בכל יום ויום עובר בבל תאחר, יעדן טאג פון פריש ביסטו עובר נאכאמאל אויף בל תאחר. אויף דעם פרעגט די גמרא א קשיא, איין מינוט, מיתיבי, איך וועל דיר פרעגן א קשיא. אונז האבן א ברייתא, די ברייתא זאגט אונז, אחד בכור ואחד כל הקדשים, כיוון שעברו עליהם שנה בלא רגלים, איינמאל ס'גייט אריבער א יאר בלא רגלים, אדער רגלים בלא שנה, אדער דריי רגלים אן אז ס'זאל אדורכגעגאנגען זיין א גאנצע יאר, עובר בבל תאחר, ביסטו עובר בל תאחר. איז די ברייתא ברענגט דא צוויי זאכן, ערשטנס זאלסטו וויסן אז א איד וואס גייט אדורך, ער האט צוגעזאגט א זאך, ער האט געמאכט א נדר, ער האט געמאכט א נדבה, ער האט נישט געצאלט. זאגט אונז די ברייתא זאלסטו וויסן, און די זעלבע זאך ביי א בכור, וואס בעצם א בכור וואלט געדארפט עסן, וואלט געדארפט ברענגען פאר א יאר, זאגט אונז די ברייתא זאלסטו וויסן, ביסט עובר בל תאחר, סיי טאמער ס'איז אדורכגעגאנגען א יאר אנע שלש רגלים, אדער סיי ס'איז אדורכגעגאנגען שלש רגלים אן א יאר, זאלסטו וויסן עובר בבל תאחר. איז פרעגט די גמרא א קשיא אויף רבא, פרעג איך דיר רבא, אז דו קומסט מיר זאגן אז יעדן טאג וואס גייט אדורך בין איך עובר בל תאחר, לכאורה וואלט די ברייתא אונז געדארפט זאגן עובר בכל יום בבל תאחר, ווען די ברייתא זאגט אונז ס'גייט אריבער די צייט ביסטו עובר בל תאחר, לכאו' דאך קלאר משמע פון די ברייתא, איין מאל ביסטו עובר בל תאחר, דו ביסט עובר בל תאחר, איין מאל, אבער יעדן טאג, לכאו' דאס נישט משמע פון די ברייתא. אויב אזוי איז דאך שווער אויף דיך רבא. פרעגט די גמרא אים צוריק און זאגט והאי מאי תיובתא, כאילו, וואס פאר קשיא פרעגסטו מיר דאס? איז דאס עפעס א אפפרעג? פון דא קען איך זען אז די ברייתא האלט נישט בכל יום? איז די גמרא מסביר, אמר רב כהנא זאגט רב כהנא, מאן דקא מותיב שפיר קא מותיב, דער וואס האט לכתחילה געפרעגט א קשיא פון דער ברייתא, ער פרעגט א גוטע קשיא, און ער איז מסביר אזוי, ער קוקט אן די ברייתא אז מכדי תנא אלאוי קא מהדר, די ברייתא וויל דיך ארויסברענגען אז ווען דו ביסט עובר אויפן צייט, ביסטו עובר אויף בל תאחר. דאס הייסט, ער וויל ארויסברענגען דעם פוינט אז דו ביסט עובר אויף בל תאחר. און אויב אזוי, אויב ס'איז טאקע אמת אז נישט נאר ביסט איינמאל עובר בל תאחר, נאר דו ביסט עובר בכל יום ויום נאכאמאל פון פריש, אויב אזוי ליתני בכל יום ויום. עובר בבל תאחר, וואלט די ברייתא מיר געדארפט קלאר זאגן, זאלסטו וויסן רבי ביסט עובר בל תאחר. ער טענה'ט אזוי, די גאנצע פוינט פון די ברייתא איז דאך, דיך ארויסצוברענגען זאלסטו וויסן רבי אז דו גייסט זיין שפעט ביסטו עובר בל תאחר. דאס הייסט די פוינט איז ער וויל ארויסברענגען ס'איז דא א איסור פון בל תאחר. אויב דאס איז זיין גאנצע פוינט וואס ער וויל ארויסברענגען, און ער האלט טאקע אז ס'איז בכל יום ויום, וואלט ער דאך געדארפט קלאר זאגן זאלסטו וויסן רבי איד, נישט נאר ביסט עובר בל תאחר, נאר ביסט עובר בל תאחר בכל יום ויום. פון דעם וואס די ברייתא זאגט מיר דאס נישט, נאר די ברייתא זאגט פשוט עובר בבל תאחר, פרעגט אים א קשיא אויף רבא און ער זאגט לכאורה איז דאך משמע פון דא אז נישט בכל יום ויום, איינמאל יא, אבער בכל יום ויום אוודאי נישט. ואידך, און דער וואס זאגט אים כאילו איך פארשטיי נישט וואס דו פרעגסט דא, פון דא ווילסטו מיר פרעגן אויף רבא? פון דא? זאגט ער יא, פארוואס ווייל ער האט פארשטאנען די ברייתא צו זאגן אז תנא למיקבע בלאו קא מהדר, די תנא וויל דיר פשוט קומען ארויסברענגען ווען הייבט זיך אן די פראבלעם פון בל תאחר. ווען הייבט זיך אן די פראבלעם פון בל תאחר? זאגט ער זאלסטו וויסן, איינמאל ס'גייט אריבער א יאר אנע שלש רגלים, וואס מ'וועט שוין זען בכלל ווי דאס איז שייך, אדער דו האסט שלש רגלים אן קיין יאר, זאלסטו וויסן יעצט הייבט זיך אן די צייט פון בל תאחר. דאס הייסט די עיקר פוינט וואס וויל ארויסברענגען איז די צייט ווען הייבט זיך אן בל תאחר. און פאר דעם בלאו יתירא לא קא מהדר. ער רעדט נישט וויפיל דו ביסט עובר. ביסט עובר איינס, ביסט עובר פינף, בכל יום ויום, ער גייט נישט אריין אין דעם. די איינציגסטע זאך וואס וויל ער ארויסברענגען איז, פון ווען הייבט זיך אן בל תאחר? אויף דעם זאגט ער אדער ס'גייט אדורך א יאר אנע שלש רגלים, אדער ס'איז שלש רגלים אן א יאר. אבער וויפיל דו ביסט עובר, נישט דאס וויל ער דא ארויסברענגען. איז הגם ביסט גערעכט ער האט טאקע געזאגט עובר בבל תאחר, אבער מיינט נאר צו זאגן פון ווען, וויפיל, דאס איז נישט די שמועס דא, פאר דעם גיי איך דיך נישט זאגן בכל יום ויום. מה שאין כן דער מקשן, דער וואס האט געפרעגט לכתחילה די קשיא, האט פארשטאנען ניין די פוינט פון די ברייתא איז נישט צו זאגן ווען הייבט זיך אן בל תאחר, נאר דיך מחדש זיין ס'איז דא בל תאחר, זאלסטו וויסן רבי ס'איז דא א פראבלעם פון בל תאחר, ער וויל דיך ווארנען. אויב אזוי טענה'ט אז ער וויל מיך ווארנען אויפן בל תאחר, וואלט געווען אסאך שטערקער ווען ער ווארנט מיך רבי זאלסטו וויסן יעדן טאג בכל יום ויום ביסטו עובר. פון דעם וואס ער רעדט נישט פון בכל יום ויום, נאר ער זאגט פשוט עובר בבל תאחר, זעה איך האט געהאלטן אז ניין, איינמאל ביסטו עובר, יעדן טאג פון פריש נישט. פאר דעם טענה'ט ער לכאורה איז א קשיא אויף רבא. אבער ער האט פארשטאנען אנדערש, ניין די ברייתא וויל מיר נאר זאגן פון ווען ס'הייבט זיך אן בל תאחר, ווען איז די דעדליין, ביז ווען דו מוזט עס ברענגען, ווען הייבט זיך אן די פראבלעם פון בל תאחר, זאגט ער אדער א יאר אן שלש רגלים, אדער שלש רגלים אן א יאר. זאגט די גמרא גופא, אחד בכור ואחד כל הקדשים, כיוון שעברו עליהם שנה בלא רגלים, אדער רגלים בלא שנה, עובר בבל תאחר. אזוי ווי מ'האט פריער געהאט אין די ברייתא, זאלסטו וויסן ס'גייט אריבער א יאר אנע שלש רגלים, אדער שלש רגלים אן א יאר, זאלסטו וויסן ביסטו עובר בל תאחר. לכאורה א מינוט לאמיר דא צוריק גיין און פארשטיין פון ווי קומט דאס בכלל אז מ'זאל עובר זיין אויף בל תאחר ס'גייט אדורך א יאר אנע דעם וואס ס'גייט אדורך שלש רגלים. איז אין די תורה שטייט כל הבכור שילד בבקרך ובצאנך הזכר תקדיש לה' אלקיך און ס'גייט ווייטער דעם פסוק. איז די פסוק ענדיגט צו דארטן לפני ה' אלקיך תאכלנו שנה שנה, זעה איך פון דארטן ווען די תורה זאגט מיר ביי די בכור זאלסטו וויסן דו האסט שנה שנה, זעה איך אז די תורה געבט מיר א דעדליין, און די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן דו מוזט עסן דעם בכור שנה בשנה, דאס הייסט ס'מוז אין א יאר צייט מוזטו האבן געגעסן דעם בכור. איז פון דעם וואס עס שטייט כל הבכור, לערן איך צו כל נישט נאר אויפן בכור, נאר יעדע קרבן, יעדע קרבן וואס איך מוז מקריב זיין, האסטו ביז א שנה, און אז דו גייסט עס נישט מאכן ביז א שנה, זאלסטו וויסן ביסטו עובר בל תאחר. איז האבן מיר דא בעצם א חידוש פון די ברייתא. ביז אהער האט מען נאר געזאגט אז א מענטש וואס לאזט אריבער גיין שלש רגלים, האט מען געהאט כסדרן, שלא כסדרן, אפשר נאר איין רגל, אפשר נאר צוויי רגלים, אפשר נאר סוכות, דאס איז געווען אלע שיטות. אבער על כל פנים, דא ברענגט ברענגט מען ארויס א נייע זאך. ס'דא נאך א זאך וואס טריגערט בכלל די גאנצע בל תאחר. און וואס איז דאס? שנה. אז ס'גייט אריבער א גאנצע יאר אן די שלש רגלים, זאלסטו וויסן ביסטו עובר בל תאחר. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט איין מינוט, בשלמא רגלים בלא שנה משכחת לה, דאס איז פשוט אז איך קען האבן שלש רגלים אן עס זאל אדורך גיין א גאנצע יאר. לאמיר זאגן דער איד מאכט א נדר, ער מאכט עס אין ניסן, האט ער פסח, שבועות, סוכות, איז סך הכל איז אדורך דורכגעגאנגען אפאר חדשים, זיבן חדשים, אבער נישט מער ווי דאס, איז אבער פשוט אז איך קען האבן שלש רגלים בלא שנה, דאס איז פשוט. אלא שנה בלא רגלים, היכי משכחת לה. ווי אזוי קען זיך מאכן אז איך האב א יאר אנע דעם וואס איך האב אין זיך שלש רגלים? לכאורה, די מינוט וואס איך לאמיר זאגן איך הייב אן אין ניסן, האב איך גלייך דריי רגלים אינעווייניג. לאמיר זאגן הייב איך אן נאך סוכות, איז ווייטער האב איך אין האב איך אין דעם, איינמאל איך קום צוריק צו יענע דעיט האב איך שלש רגלים. איז וויאזוי קען זיין איך גיי אדורך א גאנצע יאר, אבער אין דעם יאר זאל נישט זיין קיין שלש רגלים? ער זאגט אזוי, כ'האב אפאר המצאות. הניחא למאן דאית ליה כסדרן. אונז האבן דאך פריער געהאט א שיטה וואס ער האט געהאלטן, וואס מיינט שלש רגלים? מיינט נישט סתם פסח שבועות סוכות אדער שבועות סוכות פסח אדער סוכות פסח שבועות. ער האט געהאלטן וואס מיינט שלש רגלים מיינט ס'מוז זיין כסדרן, ס'מוז זיין אויפן סדר פון פסח, נאכדעם שבועות און נאכדעם סוכות. און פאר דעם קען איך דיר זאגן, אויב אזוי, לאמיר זאגן דער מענטש האט געמאכט א נדר, ער האט געמאכט א נדבה, לאמיר זאגן ערב שבועות, איז יעצט לאמיר ציילן א יאר, איז האב איך נאכאמאל שבועות, סוכות, דערווייל איז נאכנישט עובר בל תאחר, קומט פסח, שלש רגלים די דריטע רגל, ביסט נאך אלץ נאכנישט עובר בל תאחר, ווייל ער האט דאך געהאלטן שלש רגלים צייל איך נאר ווען ס'איז כסדרן, פסח, שבועות, מיט סוכות. אויב אזוי קומט אויס איז לייכטערהייט קען אדורכגיין א גאנצע יאר, און ס'איז נאכנישט אדורכגעגאנגען שלש רגלים כסדרן, סאו דאס איז נישט קיין שום פראבלעם. אלא למאן דאית ליה כסדרן, אבער לפי תנא קמא, וואס ער האט געהאלטן ווען איך צייל שלש רגלים, צייל איך שלא כסדרן, ס'קען זיין א פסח שבועות סוכות, ס'קען זיין א סוכות פסח שבועות, די סדר גייט מיר נישט אן, איינמאל ס'גייט אריבער שלש רגלים, ביסטו עובר. אויף דעם פרעג איך דיך היכי משכחת לה, ווי אזוי מאכט זיך זאל אדורך גיין א גאנצע יאר און איך זאל נישט זיין אדורך געגאנגען שלש רגלים? זאגט די גמרא אזוי, בשלמא לרבי משכחת לה בשנה מעוברת, בשלמא לפי רבי וואס ער האלט א יאר האט אייביג 365 טעג אין זיך, זאגט ער קען זיין אמאל א יאר וואס ס'גייט אדורך א גאנצע יאר אן קיין שלש רגלים, ווי אזוי בשנה מעוברת ביי עיבור יאר? און לאמיר ערשט מסביר זיין וואס איז שיטת רבי. דתניא, שנה תמימה. די תורה זאגט אונז ביי בתי ערי חומה, זאלסטו וויסן ואם לא יגאל עד מלאות לו שנה תמימה, אז דו וואס האסט פארקויפט דעם הויז גייסט נישט צוריק נעמען דעם יאר דעם הויז ביז א יאר צייט, זאלסטו וויסן איינמאל ס'גייט אריבער א יאר, ווערט דער הויז דעם לוקח'ס הויז, און יעצט איז עס זיינס קען שוין מער נישט פודה זיין. און די שאלה איז יעצט ווען די תורה זאגט מיר שנה תמימה, ווי לאנג איז א שנה? וואס הייסט אדורכגיין א גאנצע יאר? איז רבי אומר רבי זאגט מונה שלש מאות ושישים וחמשה יום כמנין ימות החמה זאגט רבי א יאר מיינט 365 טעג כמנין ימות החמה דו ציילסט פונעם טאג וואס דו האסט פארקויפט דעם הויז 365 טעג שפעטער דאס מיינט א יאר. וחכמים אומרים, חכמים זאגן ניין, מונה י"ב חודש מיום ליום, ס'גייט נישט אזוי, קוקט אויפן קעלענדער, האסט עס פארקויפט ט"ו ניסן, זאלסטו וויסן קומענדיגע יאר ט"ו ניסן, דאס איז א יאר. יעצט ואם נתעברה שנה, וואס איז אויב ס'איז געווען א עיבור יאר? זאגן חכמים נתעברה לו, פיין, ס'גייט מיר נישט אן, א יאר מיינט פון טאג צו טאג, פון ט"ו ביז ט"ו, איי ס'איז געווען נאך א חודש די יאר, ס'איז געווען א עיבור יאר, פיין געוואלדיג, דער פארקויפער האט יעצט נאך לענגער צייט צוריק צו נעמען זיין הויז. איז פאר דעם זאגט די גמרא אזוי. בשלמא לפי רבי וואס ער האט געהאלטן איך האב 365 טעג אין א יאר, משכחת לה לרבי דאקדשה בתר חג המצות, קען זיין א מציאות ס'זאל אדורכגיין א גאנצע יאר אן עס זאל אדורכגיין שלש רגלים, ווי אזוי? דאקדשה בתר חג המצות, ער האט מקדיש געווען זיין בהמה גלייך נאך פסח, לאמיר זאגן אסרו חג פסח כ"ג ניסן, איז יעצט דכי מטא שילהי הדר בתראה שנה מליא, יעצט ווען ס'קומט די קומענדיגע יאר, לאמיר ציילן א גאנצע יאר כ"ג ניסן ביז א יאר שפעטער, וואלט געווען כ"ג ניסן, יעצט די פראבלעם איז אז די יאר וואס מיר שטייען יעצט איז א עיבור יאר, קומט אויס ווען ווערט א יאר? איז כ"ג אדר ב'. יעצט למעשה ער האלט דאך נישט אזוי ווי די אידישע יאר פון 354 טעג, נאר וואס 365, אזוי ווי די זון. אויב אזוי מוז איך צולייגן נאך 11 טעג. דאס הייסט פון כ"ג אדר ב' לייג איך צו נאך 11 טעג, קום איך אן צו ד' ניסן. איז לאמיר יעצט מאכן דעם חשבון. די איד האט מקדיש געווען א זאך כ"ג ניסן, כ"ג ניסן. ס'איז אדורכגעגאנגען א גאנצע יאר, ס'איז אדורכגעגאנגען א שבועות, ס'איז אדורכגעגאנגען א סוכות, יעצט כ"ג אדר ב' ווערט א יאר א אידישע יאר, 354 טעג. למעשה ער זאגט דאך די יאר מיינט 365, לייג איך צו נאך 11 טעג, קום איך אן צו ד' ניסן. אבער ווייטער קיין שלש רגלים נישט געווען דא. ס'איז געווען א שבועות, ס'איז געווען א סוכות, אבער קיין פסח האב איך נישט געהאט. איז פאר דעם זאגט די גמרא, פיין, זייער גוט, כ'האב טאקע א מציאות, זאל אדורך גיין א גאנצע יאר, אבער קיין שלש רגלים נישט געווען דארטן. אלא לרבנן, אבער לפי רבנן וואס זיי האלטן דאך, די יאר גייט אייביג אויפן קעלענדער, ט"ו ניסן ביז ט"ו ניסן דאס איז א יאר, אויב אזוי מוז דאך זיין במציאות אז ס'איז אינעווייניג אין דעם שלש רגלים, און אויב אזוי פרעג איך דיר היכי משכחת לה, וויאזוי קען זיין אזא מציאות ס'זאל אדורכגיין א גאנצע יאר אן קיין שלש רגלים? זאגט די גמרא כ'האב א וועג פאר דיך, כדתני רב שמעיה, פארוואס רב שמעיה זאגט א אינטערעסאנטע זאך, עצרת פעמים ה', שבועות מאכט זיך אמאל זאל זיין אויף ה' סיוון, פעמים ששה, אמאל מאכט זיך זאל זיין אויף ו' סיוון, און פעמים שבעה, און אמאל מאכט זיך שבועות זאל זיין אויף ז' סיוון. הא כיצד? וואס פשט? וויאזוי קען דאס זיין? אמאל אזוי אמאל אזוי? כ'פארשטיי נישט וויאזוי ארבעט עס? איז ער מסביר אזוי, שניהם מלאין איז חמשה, אויב סיי ניסן איז א מלא. און סיי אייר איז א מלא, דאס הייסט ביידע חדשים האבן דרייסיג טעג, קומט דאך אויס אז איך האב געציילט ספירה פופצן טעג אין ניסן, איך האב געציילט ספירה דרייסיג טעג אין אייר, מוז איך צולייגן נאך פיר טעג אין סיוון, אויב אזוי פארשטיי איך אז שבועות איז אויפן פיפטן טאג פונעם חודש, ה' סיוון איז שבועות. שניהן חסרין, אויב ביידע זענען חסרין, סיי ניסן האט נאר 29 טעג, סיי אייר האט נאר 29 טעג, קומט דאך אויס איך האב געציילט ספירה פערצן טעג אין ניסן, איך האב געציילט 29 טעג אין אייר, מוז איך צולייגן נאך זעקס טעג אין סיוון, קומט דאך אויס אז שבעה, אז זיבטע פון סיוון, דעמאלס איז שבועות. אחד מלא ואחד חסר, וואס איז אבער טאמער איינס איז א מלא, ניסן האט געהאט דרייסיג טעג, אייר האט געהאט נאר 29 טעג, קומט דאך אויס אין ניסן האב איך געציילט פופצן טעג, אין אייר האב איך געציילט 29 טעג, מוז איך צולייגן פאר די ספירה נאך פינף טעג אין סיוון, קומט דאך אויס אז ששה, אז ו' סיוון, דעמאלס איז שבועות. דאס הייסט, איך קען האבן אמאל אז שבועות זאל פאלן אויף ה' סיוון, אמאל קען שבועות פאלן אויף ו' סיוון, און אמאל קען שבועות פאלן אויף ז' סיוון. יעצט וואס האט עס מיט אונז? לאמיר מאכן דעם חשבון. רבנן האבן דאך געזאגט אז כדי עס זאל אריבערגיין א יאר, מוז אדורכגיין אויפן קעלענדער א גאנצע יאר, דאס הייסט פון ט"ז ביז ט"ז, אז איך מאך עס ו', ו' ביז ו'. איז לאמיר מאכן דעם חשבון. אזוי, דער איד האט געמאכט זיין נדר, האט ער געמאכט זיין נדר ו' סיוון. יעצט די יאר וואס ער האט געמאכט זיין נדר איז געווען סיי ניסן א מלא און סיי אייר געווען א מלא, דאס הייסט מ'האט געציילט פופצן טעג אין ניסן, דרייסיג טעג אין אייר. איז געקומען סיוון האט מען נאר צוגעלייגט פיר טעג, איז ה' סיוון איז געווען שבועות. איז דער איד מוצאי שבועות, ה' סיוון מאכט א נדר. יעצט קומענדיגע יאר איז סיי ניסן געווען א חסר און סיי אייר געווען א חסר, דאס הייסט מ'האט נאר געציילט פערצן טעג אין ניסן, מ'האט נאר 29 געציילט אין אייר, קומט אויס אז אין סיוון מוז איך צולייגן זעקס טעג, און ווען איז שבועות? ז'. קומט אויס אז ו' סיוון דעם יאר איז ערב שבועות, דאס הייסט אזוי, די יאר וואס איך האב געמאכט די נדר איז ו' סיוון געווען מוצאי שבועות, די יאר וואס איך שטיי יעצט איז ו' סיוון ערב שבועות, קומט דאך אויס ס'איז אדורכגעגאנגען א גאנצע יאר, ו' ביז ו', מ'האט געהאט אין זיך א סוכות, מ'האט געהאט אין זיך א פסח, אבער קיין שבועות, די שלש רגלים דאס איז נאכנישט געווען. עס קומט אויס, איך האב א וועג יעצט געטראפן אפילו לפי שיטת חכמים, וואס זיי האלטן ס'מוז אייביג זיין אויפן קעלענדער די זעלבע טאג, ו' ביז ו', ט"ו ביז ט"ו, האב איך געטראפן א וועג וואס זאל אדורכגיין א גאנצע יאר, אבער אינעם יאר נישט געווען קיין שלש רגלים. ומאן תנא דפליגי עליה דרב שמעיה, ווער איז דער וואס איז זיך חולק מיט רב שמעיה? אחרים היא, דאס איז שיטת אחרים. דתניא אחרים אומרים, אין בין עצרת לעצרת, אין בין ראש השנה לראש השנה, אלא ד' ימים בלבד, ואם היתה שנה מעוברת, חמשה. אחרים טענה'ט, וואס דו האסט מיר יעצט מסביר געווען, אמאל קען שבועות פאלן אויף ה' סיוון, אמאל ו' סיוון, אמאל ז' סיוון, זיי טענה'ן ס'נישט אמת. פארוואס? ווייל די יאר איז אייביג אויסגעשטעלט, איין חודש איז מלא, איינס איז חסר, מלא, חסר, מלא, חסר, און אויב ס'דא עיבור יאר, זאלסטו וויסן די עיבור יאר איז אויך א חסר. איז פארדעם זאגט ער אזוי, לאמיר מאכן דעם חשבון, אויב ניסן איז אייביג א מלא, און אייר איז אייביג א חסר, קומט דאך אויס, לאמיר אנקוקן אונזערע טשארט פון פריער, ניסן איז א מלא, האב איך פופצן טעג, אייר איז א חסר איז 29 טעג, מוז איך צולייגן אין סיוון נאך פינף טעג פאר ספירה, אויב אזוי קומט אויס אז שבועות איז אייביג אויף ו' סיוון. איז טענה'ט ער אויב שבועות איז אייביג אויף ו' סיוון, קען דאך נישט זיין א מציאות ס'זאל אדורך גיין א גאנצע יאר אן קיין רגל אינעווייניג, אנע דעם וואס איך האב א שבועות, וואס איך האב א פסח און איך האב א סוכות אינעווייניג. פאר דעם זאגט ער, ווער איז דער וואס ער איז זיך חולק אויף רב שמעיה? דאס איז אחרים וואס זיי האבן געהאלטן די קעלענדער איז אייביג פיקסד, מלא, חסר, מלא, חסר. וויבאלד איך צייל דאך אייביג שבועות פון ניסן, אויב אזוי קומט אויס ניסן איז אייביג א מלא, אייר איז אייביג א חסר, מוז זיין אז שבועות איז אייביג אויף ו' סיוון. אויב ס'איז אייביג אויף ו' סיוון, האב איך נישט אזא מציאות זאל אדורכגיין א גאנצע יאר אן קיין שלש רגלים אינעווייניג. איז וואס ער מיינט צו זאגן איז אלא ד' ימים בלבד מיינט ער צו זאגן אז ווען מען קוקט אן, דו ווילסט וויסן ווען פאלט נעקסטע יאר ראש השנה, ווען פאלט נעקסטע יאר שבועות, זאלסטו וויסן אז ס'איז א נארמאלע יאר האסטו אייביג פיר טעג אפגערוקט, אז ס'איז געווען א זונטאג זאלסטו וויסן ס'איז פיר טעג שפעטער. ווי ווייס איך? זאגט ער דעם חשבון איז פשוט, די יאר האט אייביג 354 טעג, איז 354 איז 50 גאנצע וואכן מיט פיר לויזע טעג. איז אז דו ווילסט אויסרעכענען די קומענדיגע יאר אז ס'איז נישט קיין עיבור יאר, מאך 354, דיוויידעד אין סעווען האב איך פופציג גאנצע וואכן, מיט נאך פיר טעג. איז ווייסט אז אויב שבועות איז געווען אויף א זונטאג, דו ווילסט וויסן ווען ס'איז קומענדיגע יאר, לייג פשוט צו פיר טעג. ס'בלייבט ווייטער ו' סיוון, אבער מיטן וואך צו ס'איז געווען זונטאג, אז דו ווילסט וויסן ווען ס'איז, לייג צו נאך פיר טעג. און אויב ס'איז א עיבור יאר, דארף איך דאך צולייגן נאך א חודש, יעצט די נאך חודש איז אויך א חסר, קומט אויס כ'לייג צו נאך 29 טעג, וואס דאס איז ווייטער פיר גאנצע וואכן, אבער ווייטער מיט איין לויזן טאג. איז אויב ווייסט אז דער יאר איז א עיבור יאר, לייגסטו צו די נארמאלע פיר טעג, פלאס נאך איין טאג פון דעם אדר, וואס דאס האט דאך 29 טעג, און די איין טאג האב איך נישט וואס צו טון דערמיט לייג איך עס צו צו שבועות, אויב אזוי קומט אויס אז דו ווילסט אויסרעכענען ווען שבועות איז, אז ס'איז א עיבור יאר האסטו זונטאג, און א עיבור יאר מאכסטו פלאס פינף טעג, א נארמאלע יאר מאכסטו פלאס פיר טעג. בעי רב זירא פרעגט רב זירא א קשיא, יורש מהו בבל תאחר, א יורש איז ער חייב בבל תאחר, דאס הייסט, אוודאי א יורש דארף ברענגען דעם טאטנ'ס קרבן, די שאלה איז נאר, דער זייגער וואס דער טאטע האט געהאט אויף זיך אז ער מוז ברענגען זיין קרבן, באקומט עס דער יורש אויכעט, אדער זאג איך ניין, די מינוט ער איז א יורש ער איז טאקע מחיוב צו ברענגען דעם טאטנ'ס קרבן, אבער בל תאחר דאס איז ער נישט עובר. אויף דעם זאגט די גמרא כי תדור נדר אמר רחמנא, והא לא נדר, די תורה זאגט אונז כי תדור נדר, אז דו ביסט דער וואס מאכט דעם נדר, דעמאלס לא תאחר לשלמו, והא לא נדר, ער האט דאך נישט געמאכט דעם נדר, ער איז נאר דער וואס איז יורש דעם קרבן ער מוז עס גיין מקריב זיין, אויב אזוי קיין בל תאחר פאסט נישט אויף אים. איין צד, או דילמא ובאת שמע והבאתם שמה, והא מיחייב. דער מענטש, ער האט דאך א חיוב צו גיין ברענגען דעם קרבן, אזוי ווי די תורה זאגט אונז ובאת שמה והבאתם שמה, און אויב אזוי אזוי ווי דו האסט דעם עשה אז דו זאלסט גיין מקריב זיין דעם קרבן, אויב אזוי באקומסטו אים אויך דעם לא תעשה, און אז דו שלעפסט ביסטו עובר בל תאחר. תא שמע, תני רב חייא, מעמך פרט ליורש, די תורה זאגט אונז זאלסטו וויסן, כי דרוש ידרשנו ה' אלוקיך מעמך, פון דיך פארלאנגט מען עס, דו וואס דו ביסט דער כי תדור נדר, נאר פון דיך, פון דיך פארלאנגט מען, און אז דו גייסט נישט מקריב זיין דעם קרבן זאלסטו וויסן ביסטו עובר בל תאחר. און פאר דעם זאג איך דיר דווקא דעם טאטן ער האט דעם זייגער פון בל תאחר, אבער די יורש, אויף אים איז נישט דא דעם פראבלעם פון בל תאחר. פרעגט די גמרא והאי מעמך מיבעי ליה, זה לקט שכחה ופאה, מען האט דאך פריער געלערנט אז איך לערן ארויס פון דעם לקט שכחה ופאה, זאלסטו וויסן אז דו האסט גענומען צו זיך די לקט שכחה ופאה, זאלסטו וויסן אז דו מוזט עס געבן פאר די עני, און דו ביסט עובר בל תאחר, וויאזוי קענסטו דא זאגן אז איך לערן ארויס אז די טאטע האט דעם זייגער די קינד האט נישט דעם זייגער? ענטפערט די גמרא, קרי ביה עמך וקרי ביה מעמך, באמת די תורה וואלט קענען שטיין עמך, ווען די תורה זאגט מיר די ווארט מעמך, די מ', קען איך עפעס דרש'נען לערן איך ארויס אז דווקא פון דיך דער וואס דו ביסט די נודר, כי תדור נדר, פון דיך זאג איך דיר לא תאחר לשלמו, פונעם קינד אויף דעם איז נישט געזאגט געווארן דעם דין פון לא תאחר לשלמו. בעי רב זירא פרעגט רב זירא נאך א קשיא. אשה מהו בבל תאחר, וואס מיט א פרוי? האט זי דיני בל תאחר אדער נישט? וואס די צד זאג איך אזוי, מי אמרינן הא לא מיחייב בראי', די גאנצע דין פון בל תאחר לערן איך דאך ארויס פון די פסוקים שלש פעמים בשנה יראה כל זכורך, און וויבאלד זי האט נישט קיין חיוב צו עולה רגל זיין, אויב אזוי וויל איך דיר זאגן, אפשר די גאנצע זאך פון בל תאחר האט אויך גארנישט מיט זי. או דילמא הא איתא בשמחה, אבער למעשה זי האט דאך אויך די מצוה פון שמחה, פון קרבנות, פון שלמים, אויב אזוי איז זי שוין דארטן מוז זי אויך גיין מקריב זיין איר קרבנות, און פאר דעם איז זי אויך נכלל אין בל תאחר. אמר ליה אביי, זאגט אביי, ותיפוק ליה דאיתא בשמחה. יא, וואס עפעס? זי איז דאך א חלק פון שמחה, אז זי איז דארטן מוז זי גיין מקריב זיין איר קרבנות, און אוודאי בל תאחר איז זי עובר. אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, ומי אמר אביי הכי? דאס איז דאך סותר אין אביי אליינס. דו אביי ווילסט זאגן וויבאלד זי האט א מצוה פון שמחה פון שלמים, זי מוז ברענגען די קרבנות אויב אזוי איז זי אויך א חלק פון בל תאחר. אבער דו אביי האסט דאך געהאלטן, והאמר אביי, אשה בעלה משמחה, ביי א פרוי די שמחה איז נישט די קרבנות, נאר די בעלה מבגדי צבעונים, מען געט זי שיינע קליידער, מתנות, דאס איז איר שמחה, נישט קרבנות. אויב אזוי וויאזוי קענסטו מיר קומען זאגן, אה, זי האט דאך א מצוה פון שמחה פון קרבנות, ווען אביי אליינס האלט דאך די שמחה ביי די פרוי איז נישט די קרבנות, נאר ס'איז די מאן וואס מוז איר געבן שיינע קליידער מיט מתנות. זאגט די גמרא ביסטו גערעכט, אביי אוודאי וועט נישט האלטן אזוי, נאר לדברי רב זירא קאמר, נאר טייל לפי דיך רב זירא וואס דו האלטסט אז די גאנצע מצוה פון שמחה איז בקרבנות, אז דו ביסט דארטן אוודאי האסטו א חיוב צו גיין מקריב זיין דיינע קרבנות. איבעיא להו, וועל איך פרעגן נאך א שאלה, בכור מאימתי מונין לו שנה, פאר בכור מ'האט שוין פריער דערמאנט, אין א יאר מוז מען האבן געגעסן דעם בכור, איז פון ווען הייב איך אן צו ציילן דעם יאר? אביי אמר משעה שנולד, פון ווען ער ווערט געבוירן, רב אחא בר יעקב אמר משעה שנראה להרצאה, פון ווען מען קען אים מקריב זיין, דאס הייסט פון אכט טעג. זאגט די גמרא ולא פליגי, הא בתם, אויב ס'איז א גוטער קרבן, אויב איז א גוטער בכור, און מען קען אים טאקע מקריב זיין, און שפעטער די רעשט וועט די כהן עסן, דעמאלס איז עס טאקע פון אכט טעג. הא בבעל מום, אויב ס'איז א בעל מום, קען מען אים נישט מקריב זיין, אויב אזוי די כהן קען אים גלייך עסן. דערויף פרעגט די גמרא בעל מום, מי מצי אכיל ליה? איין מינוט, אויב ס'איז א בעל מום, זאגסטו מיר גלייך פון ווען ער ווערט געבוירן, גלייך קען איך אים עסן? ער איז דאך א ספק נפל, קען דאך זיין אז ער וועט נאך שטארבן, קען דאך זיין אז עפעס טויג נישט דא, איז לכאו' מוז איך ווארטן כאטשיג אפאר טעג, כאטשיג די אכט טעג מוז איך ווארטן, וויאזוי קענסטו מיר זאגן גלייך, גלייך ווען ס'ווערט געבוירן דעמאלס קען איך עס גיין עסן? אויף דעם זאגט די גמרא דקים ליה בי שכלו לו חדשיו, אז איך ווייס ס'איז געווען פול טערם, וויבאלד דער בכור איז געווען פול טערם, אין הכי נמי ס'האט עפעס א מום, אבער וויבאלד ס'איז געווען פול טערם, גייט ארויס פון ספק נפל גלייך, פארדעם אז דו ווייסט קלאר דו קענסט אים נישט מקריב זיין, אויב אזוי גלייך ווען הייבט זיך אן צו ציילן דעם יאר, גלייך פון ווען ער ווערט געבוירן, ווייל גלייך פון דעמאלס קענסטו עס עסן. אויב איז אבער א תם, אלעס טויגט מיט אים, אוודאי מוזטו ווארטן די אכט טעג, און שפעטער הייב איך אן צו ציילן דעם יאר פאר דעם בכור.